Аԥсны аҳазалхратә хеилак Ԥсоутәи агәаҭарҭатә ҭыԥ еиқәыршәамызт атехникатә мыругақәа рыла, убри азы ашәҟәы дәықәҵан Урыстәыла афедералтә ҳазалхратә усбарҭа анапхгара рышҟа. Ари атехникатә мыругақәа иахьа иааргеит Челиабинсктәи ҳҩызцәа. Уи аамҭала аиқәшаҳаҭра иҳамаз Урыстәылеи ҳареи ацхыраара аганахьала азҵаара рыӡбеит, абарҭ ҳамҭас иааганы ҳара иҳарҭо, ҳхы иаҳархәаратәы аусураҿы. Ҳусуцәеи иаазгаз атехникцәеи еимаданы абри аусушьа иддырҵоит. Аҳазалхратә ҭыԥ аҟны агәаҭагақәа арахь раагара алыршахеит Урыстәыла аиҳабыра рхантәаҩы Дмитри Медведев иҟаиҵаз анапынҵа инақәыршәаны. Амыругақәа дрыцны дааит Челиабинсктәи аҳазалхратә усбарҭа анапхгаҩы Андреи Максимов. Иара иҳәеит, изларылшо ала ҳаԥхьаҟагьы Аԥснытәи рҩызцәа ишрыцхраауа. Амыруга ҿыцқәа ирыбзоураны аҳәаа аидара ахызго рцара-раара акыр имариахоит. Иааргаз амыругақәа рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп имҩанырго аидара зҭо иҭымхӡакәа иузырбо арентгентә шьақәгыла, иара убасгьы автомашьына адыргаԥсахзар иаразнак ишьақәзыргыло акомпиутер. Арҭ амыругақәа рыла аус зуа Аԥснытәи аҳазалхыҩцәа аҵара иалгеит аҳазалхразы Урыстәылатәи академиаҿы. Уаанӡа хәҩык Урыстәылаҟа иҳашьҭын, абри аусушьа иҵаны иааит, аха иаазгазгьы аинструктаж ҟарҵоит, қьаадла еибырҭоит. Ԥсоутәи аҳазалхратә гәаҭарҭатә ҭыԥ аҟны амыруга ҿыцқәа рықәыргылара хыркәшахоит жәамш рыҩныҵҟа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.